lagi di channel aku. Ini kita pengen unboxing paket box aku. Ayo kita unboxing. Ini dia paketnya. Ayo kita buka sama-sama. Dari sini ya guys. Dapat wajannya, kelompok wajan ataupun gorengan. Ini kompor sumbu ya guys. Masaknya pakai sumbu ya. Oke. Dan kita juga dapat pulkan. Ini saringan. Dan alat bemasak. Kita hanya mendapatkan ini teman-teman. Ini ada wajan atau penggorengan. Dan ini ada kompornya, tapi kompor ini bukan kompor gas ya, kompornya pakai sumbu. Dan ini kalau lagi, dan ini buat ngolok sambal, ini buat goreng, ini buat nyaring. Oke teman-teman, nanti aku pengen bikin video masak-masakannya lagi. Kita pengen bikin video masak-masakan. Kita mau masak-masakan guys. Jadi ntar kita pengen masaknya banyak guys, buat kita konten lagi ntar. Ini nanti kita memasaknya di sini. Dan ini buat nyaring. Dan ini kita buat bejek-bejek. Ini kita nyalainnya pakai sumbu. Ini kok sumbunya nggak ada teman-teman, biasanya pakai sumbu. Oh ya teman-teman, kalau kita pengen masak harus didampingi oleh orang dewasa. Sekian dulu ya video dari aku.